Junta, building better Africa. Masana bwino konse kumene muli tsiku lalero pa 5 December 2025 pamene mai zamba panopa akwanisano kutuluka pa bero, ndipo bero yawoyo apasidwa ndithu makondishoni angapo maiwa akuyenera kupereka passport yawo kuboma kuti iwowa asapezenso njira ina iliyonse yotulukira malawi muno. Komanso pomweponso apasidwanso lamulo loti akuyenera kupereka nyumba yawo manja mwa boma kuti china chonse chimenewo adzipanga boma azitha kuona. Mwaiji inu sakhani pompo mumve kuti maiwa atati mmene amatuluka panja pa khoti anauzidwa zotani, chifukwa anayima ndithu kuti alankhulane ndi masupporters amene anabwera nawo khotiko kusacheza nawo komanso kusaonerera mlandu wawo umene ukuyendera. Mukaona kumbuyo ni mabodyguard poti mayiyu ndi nkhumutcha ndithu ndalama ali nazo, ndipo iyayi taonani programu yonse imene inayendera atatuluka panja mayi amene. Kuthokozeni mwapadera kuti munachiona chopambana kuti mubwere kukhalani. Mapemphero anu onse amene mwakhala mukupanga ndi ena amene sanakwanitse kufika pano kuyamikani. Ike Mulungu mwambaku chifukwa Mulungu salakwitsa, ali pa throne every time. Ndipo analenga kumwamba ndi dziko lapansi ndi zonse zili mmenemo. Ameneyo ndi amene timamugwadira, ndi amene timamulambira, ndipo ndi amene amatisunga chifukwa tiye akuti tiyeni tiope amene amachotsa mpweya. Tisaope zina zili zonse palibe mantha. Analenga inu ndife ndi aliyense mdziko muno ndi dziko la Malawi yemweyo ndi amene tiye ndimuyamika. Kuseloko ndagona kodi masiku awiri koma ndili ndi moyo. Chachikulu ndili ndi chani?